adelantó por cómo largaban. Fue Rocha el de Arrecife el que dobló adelante. Fue Rocha el de Arrecife, sí, con el quinto lugar parcial que tiene hasta el momento Ribodino, le está alcanzando para pelear el campeonato, pero bueno, esto recién arranca, es una cuestión estadística la que estamos comentando. Lo mejor que le podía pasar a Juan Manuel Solorce, que le metan varias motos adelante, ahora el trabajo lo tiene que hacer él para avanzar y ver qué pasa con el de San Francisco, Luciano Ribodino, que, como bien decía, con ese quinto lugar, tiene las de ganar, pudo finalmente largar sin problemas. El Seba Martínez lo merecía, porque la estuvo esperando tanto a la carrera para poder formar parte, que si no podía ser de la partida, iba a ser lamentablemente para él un cierre de año difícil. Y allí van, transitando el ingreso a la zona de los mixtos por primera vez para la moto número 123 de Maxi Rocha, cuando lo veíamos allí el campeón del Super OIB, Emma Aguilar, tratando de avanzar también.